Sou, häerzlech wëllkomm zu dësem speziellen Animal Crossing Stream. Natierlech hu mer och Ufank vum Mount, mee mir feieren och eppes ganz Besonneresches an zwar 14 Joer TL, 14 Joer Team Lëtzebuerg. An zoufällegerweis hunn ech och haut Gebuertsdag, heescht een Dag nodeems TL gegrënnt ginn ass. Also Jo, passt dat ganz gutt. Dat heescht mir feieren haut an Animal Crossing Gebuertsdag quasi zweemol. Jo, dofir kënnt dat ganz gutt. Wéi gesot, an Animal Crossing gëtt et och en Event fir de Gebuertsdag an dee misste mir haut hunn. Ech mierke just, dass mäi Sound zimlech haart ass vun der Switch. Ech kucken dee mol rofzeschrauwen. Ech huelen se just kuerz aus der Docking Station. Ech menge si ass, oh mol net, si ass mol net um Maximum. Da loosst mech dat just kuerz hei um Screen fixen. Sou, ech denke sou ass et e bësse méi angenehm. An da kucke mer mol wat d'Isabelle eis ze zielen huet op dësen Dag. Selbstverständlech kucke mer eis haut net nëmmen de Gebuertsdag un, Mee dat ass den Haaptdeel. Mee mir kucken eis och e bëssen un, wat de Februar eis sou Neies bréngt. Loadingszäit dauert zimmlech laang. Ass natierlech en neit Update komm mat villen Neierungen, vill nei Items, souguer nei Kleeder an esou. Also si hu rëm Tonne Content rabruecht. Hallo liebe Bewohner! Es ist Dienstag, der zweite Februar 2021, 13.55 Uhr hier auf Styland. Oh, heute hat Black Geburtstag! Yay! Herzlichen Glückwunsch! Und damit mache ich mich wieder daran, euch das Inselleben so angenehm wie möglich zu gestalten. Yes! Okay. Dat war vum Melinda jo elo net sou, also jo, natierlech Gratulatioun, Danks, mee ech mengen dat heiten ass méi interessant. Hey Gross B, darf ich dich mal eben kurz entführen? Frag nicht, komm einfach mit. Oh nee, hunn si eng Gebuertsdagsiwwerraschung fir eis? Also mir ginn an dësem Deel bei e Bewunner heem. An d'Anka ass och do, dat freet mech. Dass Anka mat op der Party ass, dat ass cool. Happy Birthday! Ich hab für dich im Geheimen deine Geburtstagsparty geplant. Da staunst de, was? An hatt huet ëmmer nach net seng Kroun un, rip. Und alle haben dicht gehalten. Also nun stell dich hübsch vor die Torte und wünsch dir was und puste die Kerzen aus, indem du A drückst. Okay. Okay. Hä? Moment. Ah nee, ech hu lo geduecht, hatt hätt en neien Zwëscheraum krut. Okay, mee dann. Dino! Salut! Merci, merci gewënscht. Schéin, dass de laanscht kënns. An ech kréien nach e Geschenk. Jo, et gëtt nach e bësse méi ze erliewen. Nämlech hunn ech nach e ganz speziellt Item am Schaf, dat ech normalerweis och dësen Dag kréien. An dat kann een halt un déi eenzel Bewunner normalerweis mat hinnen traden, fir speziell Items ze kréien. A mir kréien nach eng Iwwerraschung. Oh lol, wat ass dat do? Okay, dat weess ech lo net, wat dat ass. Jetzt schau mal schön nach oben. Tada! Und gefällt sie dir? Deine mega Überraschung. Lol. Guck mal, großes B, was da von der Decke baumelt, ist eine Pian Pinata. Oder Piñata nennt een dat, ne? Von uns. Für dich. Und Achtung, halt dich fest, wenn du die Piñata kaputt haust, purzeln weitere Geschenke raus. Also immer feste drauf, mit ordentlichen Schmackes. Okay, lol. Dat wosst ech net, dass dat geschitt. Einen Stock hast du ja jetzt, dann kann, dann lass es ordentlich krachen. Äh. Muss ech deen ausrüsten? Ech hu guer keng Ahnung. Hä? Oder mécht en dat automatesch? Hä? Ass hien net blann? Nee. Äh. Kann ech do dru kommen? Hallo? Rip. Du musst volle Kanne auf die Pianata eindreschen. Und zwar so schnell du kannst. Okay. Mal ein bisschen Button Mashing oder wie? Und nicht vergessen, ein bisschen streicheln reicht hier nicht. Du musst fest draufhauen. Okay. Wenn ich los sage, drückst du so schnell du kannst. Ah, okay. Competitive Animal Crossing Button Mashing. Äh. Oh lol. Okay, do kommen déi Cakes raus. Okay, cool. Ech mengen, dat war guer net sou schlecht. Freust du dich über die Geburtstagscupcakes? Wir haben für dich extra viele eingepackt. Nice! Ja, déi sinn ziemlech wichteg. Also fir de Gebuertsdag. Diese Geburtstagscupcakes sind unser Gesch Geburtstagsgeschenk für dich. Eine ganze Menge, was? Die kannst du dir ja wohl nicht ganz allein reinziehen. Teile sie doch mit deinen Freunden, die würden sich sicher dolle freuen. Und das war's. Na, was sagst du? Eine echt amtliche Party. Der Rest von deinem Geburtstag geht hoffentlich genauso ab, Baby. Yo, dat ass mega cool. Mee déi Cupcakes, jo natierlech, déi kann ee weiter verschenken, mee mat deene kann een halt och speziell Gebuertsdagsgeschenker, äh, Gebuertsdagsmiwwele fräischalten. Ech schwätze mol kuerz mam Anka. Ja, okay, déi schwätze lo net direkt. Dir hutt och gesinn, uewe blénkt et schonn. De Gebuertsdag ass och e Stempel am am Nook Island Programm an zwar een deen een fir déi éischt Kéier Gebuertsdag kritt. Jo wär witzeg gewiescht wann et den 020220 gewiescht wär, mee bon ok dat war net machbar, deen ass jo, d'Spill ass jo eréischt am Mäerz rauskomm. Voilà, dee Stempel hu mer dann och. Jo an déi eenzel Gebuertsdagsmiwwelen. Déi kréie mer normalerweis och iergendwéi. Ech weess net genau wéi et geet, mee et ginn sou 8 verschidde Gebuertsdagsmiwwelen an déi kann ee sech halt Joer fir Joer halt sou erspillen, respektiv et tauscht een déi Cupcakes do normalerweis mat senge Bewunner. Dat war schon eng zimmlech nice Gebuertsdagsparty. Natierlech hu mer nach déck vill Stuff ze dinn. Ech meng, ech weess elo och net, ob dat Kaddo hei. Partytapete, ja okay, do ass da wahrscheinlech schon eng vun deenen. Äh, et gëtt natierlech och en Dësch, en Kuch. Ah, obwuel, de Kuch kënnt net vun deene Miwwelen, de Kuch kënnt nach aus der Bréifkëscht vun enger spezieller Persoun. Weisen ech iech och. Ech denke mir leeë lo mol einfach d'Partytapete an déi Wand. Alles was mit dem Fenster überlappte wurde eingelagert. Hä? Ah sou, hat ech do iergendeppes hänken? Ah ok. Jo, vu mir aus. Schéint näischt sou Wichteges gewiescht ze sinn. Ah, de Poster hei, déi hei houngen, jo, déi si lo net méi do. Bon, loosse mer déi Tapéit mol do hänken. Dat doen ass normal alles vu mir. Ja, dat huet näischt mat mir, also näischt mam Gebuertsdag ze dinn. An dat heite kucke mer eis och alles nach un. Ech hunn dat e bësse virbereet. Mir komme gläich dorop ze schwätzen. Ech wëll elo just kucke mat deene Cupcakes, ob mer déi och nach iergendwéi weider verschenke kënnen an doduerch Items kréien. Ech hunn normalerweis nach een hei am Schaf, deen hunn ech mer opgewaart. Ähm, allerdéngs weess ech elo net wou e genau ass. Wou ass deen dann? Nee, anscheinend net. Ne? Hunn ech déi dann iergendwou do stoen, iergendwou leien? Komesch. Oder, oder steet deen hei? Dat kann natierlech och sinn. Mee normalerweis kann een déi iessen. Ah, do ass en, ok. Extremt selten Item natierlech, kritt een natierlech nëmmen eemol am Joer an och nëmmen un engem ganz speziellen Dag. Jo, wéi gesot, déi kann een iessen, dat giff ech awer ofroden, well domat kann een halt sech zimmlech gäil Items ertraden. Ah jo, ech hunn nach mat Chrëschtdagsdeko hei stoen. Jo, déi verschwënnt awer och demnächst. Sou, ech kucke lo just de Bewunner ze weisen, dee mer vläicht fir de Gebuertsdag gratuléiert. An niewebäi dann och nach ee vun den Cupcakes unhëlt. Oh, an déi Schnéiflocken, mat deenen ass et och geschwë eriwwer. Do fänke mer och am beschten demnächst erëm un e bëssen ze sammelen. An de KK ass hei. What? Hä, firwat ass de KK dann op engem. Hä, kënnt dee speziell wéinst dem Gebuertsdag? Ok, an hei kréie mer vun der Mama natierlech e Gebuertsdagskuch geschenkt, normalerweis. Et ginn der normalerweis zwee Stéck. A mir kréien den... Oh, wéi cool! Mir kréien eng rosa Kaz einfach. Ja, et gëtt natierlech och e Schokokuch a warscheinlech nach e puer weiter Versiounen. Also déi kann ee sech dann och ëmmer iwwert dee Bréif usammelen. Keng Ahnung ob dat op d'Joer ungeschnidden ass oder wéi dat ass, ob dat random ass, ob ech d'nächst Joer wahrscheinlech och den enker dee rosa Kazekuch kéint kréien, dat weess ech alles net, hunn ech mech och elo net driwwer informéiert. Ech entschëllege mech och fir dat Klappen am Hannergrond, falls der dat héiert, dat kënnt leider vu Bauaarbechten déi hei am Haus grad lafen. Ähm, jo. Also, wéi gesot, mir hunn e schéine rosa Kuch krut. Nice. Dee gesäit och lecker aus mat de Smartiesen op der Säit. Sinn zwar kee Fan dovun, ech hu léiwer en einfache Bond oder en Marmorkuch, mee ok, sou e bësse mat Zockerguss iwwerstrachen Kuch ass och ëmmer, kënnt och heiansdo ganz gutt. Sou, Huschke, hues du vläicht d'Méiglechkeet mat mir e Cupcake? Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, kann man niemals oft genug sagen, ich zumindest nicht. Hier für dich. Ah, kuck mol do. Ah, kuck mol do. Jo, lo kann ech natierlech mat him een sou e Cupcake tauschen. Hey, dazu sage ich nicht nein. Das sieht ja höchst delikat aus. Ja, dann halt dich fest, ich habe auch etwas für dich. Ja, vun hinne kréie mer normalerweis lo déi Gebuertsdagsmiwwelen. Ähm, nach eng kuerz Saach zu deene Miwwelen. Ech mengen, déi ginn et och a puer Varianten. Heescht, natierlech kann een och do alles usammelen. Ech weess och elo net, ob dat no der Stad geet oder net, mee hei hu mer zum Beispill e klenge Käerzestänner mat Happy Birthday drop stoen. Zimmlech cool, ne? Wann een eng Gebuertsdagsparty virbereet fir e Kolleeg an senger eegener Stad, da kann een dovu profitéieren an esou e bëssen dekoréieren. Dat ass zimmlech cool gemeet. Dat hei riichte mer haut och alles of. Also de ganze Plazer hei verschwënnt haut. Ähm, ech sinn nach ëmmer confused firwat de KK hei ass. Schéint och wahrscheinlech eng Iwwerraschung vun him ze sinn. Bon, mir gi gläich bei hien. Ähm, ah, mam Ofriichte maache mer herno réischt, wa mer d'Gebuertsdagszeen hannert eis bruecht hunn. De Jimmy! Hallo, wéi du siehst hat, oh nee. An hien wënscht mer guer keen Gebuertsdag. Wow. Ok, wow. Merci. An dir zwee? Anscheinend ass et nëmmen een, bei deem een Cupcake tausche kann, oder wéi? Géif mech e bësse wonneren, mee ok. Ja, de Cadeau do uewen, iergendwou flitt e Ballon, deen ignoréieren ech lo emol. Wat sees du denn dozou? Ech kann, ech kann hinnen awer och nëmmen déi Cupcakes do schenken, wann ech der an der Täsch hunn. Dat fannen ech mega weird. Sinn lo gespannt ob ech lo nach eng Gebuertsdagszeen kréien. Misst normal esou sinn, oder? Gebuertsdagstisch, ah jo, ok, ma perfekt. Ja, da musse mer halt déi richteg Bewunner weisen. Mol kucken, wéivill Cupcakes mer lass ginn. An niewebäi maan ech mer mol d'Lëscht op. Mat de Miwwelen, natierlech wollt ech mech net spoilere loossen, ech hu mech nëmme bëssen informéiert wat lo genau ofleeft, mee ech wollt lo net alles am Viraus scho kucken. ACNA Birthday. Ah, ech hunn do zwar lo den däitschen Wiki. Äh, nee, dat ass New Leaf. Oh nee, dat ass New Leaf. Do ass New Horizons. Ähm. Ah, okay, et kritt ee speziell Gebuertsdagssaachen, jee nodeem wéi eng Frëndschaft een huet. Ähm. Mir hunn d'Tapéit hu mer einfach esou krut. De Bueder gëtt et nach. Et gëtt nach eng Gebuertsdagstorte. Den Tisch hu mer elo grad krut, dee weisen ech iech elo gläich. Dann d'Gebuertsdagsdeko hu mer och krut. Dat sinn déi Kären do. A déi ginn et och alleguer a verschidde Faarwen. Ech weess net, ob se ëmgestaltbar sinn, mee wann een den héchste Rang huet, da kritt een souguer d'Gebuertsdagsbrille. Déi schéint interessant ze sinn. An bis lo hu mir alleguer déi normal Faarwe krut. Ech weess och net, ob een déi ëmdesigne kann. Dat muss mer alles rausfannen. Oder ob dat vun der Stad ofhänkt. Do muss ech halt Leit froen, déi halt scho Gebuertsdag haten, respektiv deemnächst feieren. Stelle mer mol den Dësch heihinner. Jo, dee gesäit dann halt sou aus. Ech huelen deen och bei déi nächst Werkbank mol einfach mat. A wa mer d'Anker begéinen, dann kënne mer eis do och nach schlau man. Normalerweis sinn déi, déi an engem Haus optauchen, natierlech och déi zwee, déi am meeschte befrënnt mat engem sinn. Mat den eenzegen, déi ech geschwat hu, waren halt och wierklech Benjamin an Anka. Déi aner hunn ech e bëssen ignoréiert. Déi war mer e bëssen egal. An tatsächlech, okay, d'Gebuertsdagsmiwwele kann een tatsächlech einfach sou ëmgestalten. Da kucke mer mol, wat mer alles kréien. An ech verstinn awer net mam KK, firwat deen war mol wichtig. Achte darauf, keinen Cupcake zu verschenken, wenn sie, wenn sich dein Nachbar gerade in einem Gebäude wie Nooks Laden oder dem Museum befindet. In diesem Fall wird dein Cupcake wie ein gewöhnliches Geschenk behandelt. Ah, okay. Okay, do muss man dann drop oppassen. An falls deine Insel bereits eine Bewertung von drei Sternen erreicht und KK sein erstes Konzert gegeben hat, hält er sich an deinem Geburtstag den ganzen Tag über auf dem Festplatz vor dem Service Center auf. Ah, okay, also das ist tatsächlich e speziellt Gebuertsdagsconcert. Ech weess net ob ech dat elo scho ka man, ech hoffen et, well ech wosst dat elo net mam KK. Wär zimmlech cool. An do kritt een anscheinend e ganz speziellt Gebuertsdagslidd. Eng CD déi een nëmmen haut ka kréien. Do sinn ech mol gespaant ob en direkt. Wen haben wir denn hier? Du bist echt der hellste Stern am Firmament und auch für einen Song bereit? Ja gerne! Gut, dann schnapp dir mal einen Stuhl, damit ich loslegen kann. Okay. Dieses Geburtstagsständchen ist für dich. Blackstar die Nummer 1. Ey, dat ass e Bréif vum Huschke, wéi cool. Déck nice. Nice. Dat ass schéi gemeet. Dat gouf et sou och nach net an den aneren Animal Crossings. Gebuertsdag war natierlech ëmmer eppes Spezielles, mee dass et sou speziell Items goufen, déi sammele muss, déi Cupcakes goufen et net an de Concert am Fong och net. Ball ass ëmmer e bësse méi schnell giess. Ey, souguer den Eugen schreift eis, wéi cool! Mir ginn och nach herno bei den Eugen Moie soen. An och de Bodo vun Dodo Airlines. Lauter Offizieller. Uff. Alles Gute zum Gebuertsdag. Jo, okay, nice. Zimlech cool Saach. Alles Gute zum Gebuertsdag, Häerzchen. Fühl dich geknuddelt. Und beim Thema fühlen, fühl mal deine Tasche, da findest du, jo, natierlech eng CD. Lo ass d'Fro, ech weess et lo net wéivill Concerten ech schonn hat, mee zielt dat och zu deene Concerten? Ass dat sou en Bonus-Counter? Ähm. Ech weess et net. Keng Ahnung. Ech hunn der ze vill verpasst. Steet och net am Text, also am Wiki, ob et dozou zielt oder net. An hei hu mer erëm Tonnen vun Müll, awer ka jo ëmmer eppes Interessantes derbäi sinn. Sou, den Tom Nook begréisst hien eis dann och fir de Gebuertsdag. Nö. Ëmmer um Businessman. Mee bon, bei den Tom Nook muss mer och demnächst, well mer jo e bëssen un der Stad schaffen. Alles erëm bëssen op de Summer virbereeden an esou. Ah, Melinda huet eis awer begréisst. Moment, Moment, hä? War do eng Spezialoptioun? Das Insel-Image... Ah, nee, okay. Och do war ech nach net sou oft beim Melinda. Sou, a lo hu mer eppes ganz Interessantes. Et ginn nämlech ganz interessant saisonal Items an domat ganz interessant Festdeeg iwwert de Februar verdeelt. Vue que dass ee sech net deen een oder anere Festdag erausgesicht huet wéi an aner Animal Crossingen, feiert een hei quasi alles wat op der Welt esou geschitt, an am Februar geschitt anscheinend zimmlech vill, nämlech ginn et extrem vill saisonial Items, déi der iech elo downloade kënnt. Wéi gesot, ech hunn se scho bestallt, ech kann iech se herno auspaken a weisen, mee ech weisen iech se och hei an der Shopping App, an zwar natierlech beim Kalenner. Oh Moment, do sinn och neier derbäi, nämlech ah de Bouquet fir de Valentinsdag gëtt et natierlech och a puer Faarwen. Ech kréie lo hei dee brongen, ech géif awer ganz gär alle 6 hunn. Do muss ech dann an der Community e bëssen nofroen, wee wat huet. E Schokoladenhäerz gëtt et warscheinlech och a verschidde Varianten. Ass Valentinstag, na logesch, de 14 Februar. Ähm, Setsubun ass och eppes Japanesches, wat ech net kennen, awer och e Feierdag, deen am Februar stattfënnt. D'Resseti-Figur steet fir de Groundhog Day, also en Dag, wou iergendwéi de Maulwuerf an Amerika geéiert gëtt oder sou eppes, keng Anung. Dann Vodafone, dat ass fir de Super Bowl, äh, sot ech grad Vodafone, ech mengen Megafon, dat ass fir de Super Bowl an dat gëtt et och a verschiddenen Designs, wahrscheinlech all Dag en anert Muster. Bis wéini déi ganz Dénger ze kréie sinn, weess ech och lo net. Moment, ech muss kucken. Do. Bis de 15. Ah, kuck, d'Recipe ass nëmmen nach bis haut. An déi Boune sinn nëmmen nach bis muer. Dat heescht, dee Groundhog's Day gëtt wahrscheinlech haut oder iergendwann ass dee scho gefeiert ginn. Ech weess et net. Ähm, op jiddefalls, ähm, jo, dat dunn ass Super Bowl, ne, also. Ech kenne mech domat net aus, mee dat ass halt d'Finall am am Rugby oder sou, keng Ahnung, mee riesen Event halt. Ginn och regelméisseg ëmmer Spiller ugekënnegt, Nintendo mécht vill Werbung do. Lescht gréisser Announcement war 2018 mat Pokémon Go. An jo, natierlech bestelle mer dat alles. Den Teppech hunn konnt ech och nach net bestellen. Sou e Megafon hunn ech awer schonn, awer am schwaarze mat Feier drop. Recipe-Figur hunn ech och, ech bestelle mer awer nach eng zweet, nëmmen dass mer se halt net direkt verpassen. Setsubun Set brauch ech och lo net an d'Valentinsdénger sinn zimmlech cool. Do sinn ech mol gespaant ob mer do muer aner Faarwen hunn, falls net dann sichen ech halt iergendwou iergendeen dee mer dann halt déi aner Faarwe besuerge kann. D'Maracas sinn och speziell, déi kommen nämlech wéinst engem Feierdag deen mer jo am Februar feieren och bei eis an zwar Fuesent. Jo, de Karneval kënnt awer eréischt sou ëm den 23 Februar, dat heescht dat huet nach Zäit, do kënnt nach en externe Stream, och fir de Valentinsdag misst nach eppes kommen, mol kucken, ne, je nodeem. Normalerweis kucken ech lo awer alleguer gängeg Feierdeeg déi bei eis stattfannen och am Animal Crossing e klenge Stream ze man. Sou, dat wor et lo mat deene speziellen Items. Mir packen déi och lo gläich aus, stellen déi kuerz heihinner. Ech hunn natierlech néierens Stad, néierens Plaz an der Stad, mee wa mer eise Plaza hei e bësse raumen, da klappt dat schonn. Mussen onbedéngt d'Anka nach fannen. Ähm, da packe mer mol e bëssen eppes aus. Also d'Flaschenpost, déi ass jo logesch, dat ass, huet elo näischt domat ze dinn. Mee hei hu mer zum Beispill d'Feuermegafon. Na, kann, könnt der natierlech och ausrüsten. Also ronderëm jäizen. ähm, dann hunn ech hei dat Bean-Set do. Dat hunn ech iech jo bestallt. Äh, anscheinend hunn ech déi scho zweemol bestallt. Okay, ups. Wollt ech am Fong am Café sou ausstellen, weess de, sou als klengen Digestif. Dann hu mer hei d'Recipe-Figur. Ja, e Charakter, deen et halt net méi gëtt. Awer en existéiert nach als Figur, dat ass zimmlech cool. An den sengem kleng Liedche kann ugemat ginn. Ok, cool. Also et ass e Recipe-Amiibo, deen een an Animal Crossing kann hunn. Ja, an de Footballteppich, ok, deen konnt een och scho bestellen. Dat heescht, mir hunn am Fong kee saisoniaalt Item verpasst. Allerdéngs oppassen, haut ass de leschten Dag vun vum Recety a muer ass de leschten Dag vun deene japanesche Bounen do. Ok, gutt ze wëssen, dat wär dann scho mol ofgeschloss. De Footballteppich, ne, dee muss ech iech logescherweis dobanne weisen, deen hutt der awer elo grad gesinn. Ech denken dat ass sou dann ganz ok. Ech denken mir paken och lo de ganze Krimskrams hei an a geien dat alles mol an de Schaf wat mer net méi brauchen. Soss hu mer d'Täschen ze voll an ze vill Leit trëllen. Ja an déi Kaarten, ech ginn déi net lass. Sou dat kënnt alles an de Schaf, alles saisonial Items déi mer lo Sou lues awer sécher net méi brauchen. Meng Cupcakes stellen ech mol heihinner, déi huele mer herno rëm mat. Sou. An mäi Gebuertsdagskuch, dee stellen ech natierlech schéin op mäin Dësch. Ähm, Musek kënnt an de Radio. Loosse mer och elo meng ech direkt mol ofspillen, während mer hei laanscht lafen. Voilà, perfekt. Jo, an da gëtt et nach e bëssen eppes Spezielles. Ech hu jo gesot, et ginn nei Items. An zwar, éischtens an der Schneiderei ginn et Neies. Normalerweis ginn et och op där Plaz, wou ëmmer esou déi méi speziell Items loungen. Nei Items ze kafen. Wéi eng genau dat elo sinn, weess ech net, mee mir fannen dat elo gläich raus. Wat ass Arabeskenboden? Keng Ahnung. Dat gesäit am Fong gemittlech aus. Net schlecht, also fir en anere Raum kann een dat gäre mol enker man. Ah, an d'Maracas hunn ech iech nach net gewisen. Ja, ass wéi en Instrument, domat kënnt der halt, wann der A dréckt, déi ganz Zäit sou ronderëm rëselen. Ganz witzeg. Äh, de Footballteppech, den hutt der jo gesinn. Ech ginn dovun aus, dass der e gesinn hutt. De Gebuertsdagstisch kënnt och mol eran an de Schaf. Dat ass fir d'Anka nach, respektiv d'Anka kritt haut e Cupcake. Dat, do ass nëmmen eng Kokosnuss dran, also keng Angscht, do verpasst der näischt. An d'Recipe-Figur géif ech och gären hei erausstellen. Oh, an dat do, hä? Ah sou, dat wosst ech net, dat kann een. Ah, dat kann een ausrüsten an dann sou verstréien. Jo, dat ass och iergend eng japanesch Traditioun. Ech weess och net genau, ech kennen dat och net. Ech weess net, ob dat Saatgut ass oder sou, mee et sinn op jidde Fall normal Bounen. A wann een déi anscheinend draschmäisst an de Buedem, dann wuessen doraus warscheinlech Planzen. Keng Anung. Wéi gesot, Sinn net mat allem vertraut wat mer hei sou hunn, mee ech wosst lo net dass dat ausgerüst ka ginn. Ech hu geduecht dat setzt een einfach op de Bueden an dann ass dat einfach do. Sou dann huelen ech mol d'Oliven fort, de Rahmen an da stelle mer eise Kuch dohinner. Dee wäert ee wahrscheinlech och ëmgestalte kënnen, elo wou ech drun denken. Ech mengen déi ganz von Mama Saache kann een alleguer ëmgestalten. Ech si mer net ganz sécher, mee ech menge mol. Ähm. Ah, mir hunn Zäit, komm looss eis dat einfach probéieren. Ech huelen et einfach enker mat an d'Täsch. Probéiere mer dat einfach aus. Mee wéi gesot, de Ben zum Beispill krut e Schokolaskuch fir säi Gebuertsdag. A mir kruten esou e mat Zuckerguss iwwerzone Kuch. Zimmlech cool. Also ech sinn zefridde mat dem Kuch dee mer kruten. Deen hunn ech soss nach net kannt. Bon, da kann man engs herno bei den Tom Nook rakucken. Ech kucke lo just, ob een de Kuch ëmgestalte kann. Ah, net herstellen. Oh nee. Umgestalten. Ah ja, tatsächlich, et geht. Okay, kann een dann do all Variant... Tatsächlich, et gëtt nach en Äerdbeerskuch, e Karottekuch. Kuch mat enger Maus drop, och zimmlech cool. Deen ass och cool, den Happy Kuch an de Schokolaskuch. Deen huet meng ech de Ben krut. Da sinn ech mat mengem awer zefridden, mat eiser rosa Kaz. Ech weess och net ob dat iergendwéi generéiert gëtt oder net. Kann ech iech alles net soen, ech weess et net. Ah nee, an elo hunn ech de Buedem do zerstéiert. Nice. Dat soll natierlech net geschéien. Ech wollt am Fong nëmmen de Chrëschtbeemchen ofrappen. Sou. Well do stelle mer och dann de Rest, I guess, hin. Da kann deen do e bësse verweilen, bis dass iergendeppes Neies op de Marché kënnt. Ähm, apropos Marché, ech denke mir, mir hunn zwar kee Geld, mee mir kënnen trotzdem mol dra luusse goen. Ja, genau. Et gëtt, stëmmt. Do komme mer zum Thema. Äh, ech gi mol direkt Sue sichen. Ech weess net, wéi vill dat kascht. Okay. Ähm, nämlech geet lo d'Karnevalsaison un. An zwar kann ee lo déi Items all Dag hei kafen. All Stad huet do natierlech och seng Faarwen. Ech kréien natierlech eng zimmlech langweileg Faarf leider. Mee déi beschte Faarf ass d'Reeboufaarf an déi kann een nëmme kréien andeems een Reebou Fiedere sammelt. Déi fléien hei wéi Schnéiflacke ronderëm an dat u Karneval. An dat ass eppes wat mer halt dann deemnächst och musse man regelméisseg. Natierlech ginn ech elo vu Stad zu Stad och deemnächst a kucken, dass ech all Faarf vun deene Karneval-Items zesumme kréien. Déi Faarf déi ech hu ass lo net sou cool, leider. A mir hunn nach en extrae Bréif hei vum Tom Nook. Ah ok, e wënscht eis hei um Blackboard. Ok, cool. Nice. Ech hiewe lo puer Suen op, kafen déi Karnevalsdénger. Jo. Kucken op déi ëmgestaltbar sinn, a wann net, da muss mer se onbedéngt an aner Stied opgräifen. Äh, auszahlen bitte. Mir huele mol einfach, ech denke 100.000 geet duer. Sou. Jo, mir mussen Onbedéngt déi Items kafen, déi kritt ee lo ab Februar all Dag en anert am Shop ze kafen. Also lount sech an déi Dénger sinn och mega cool, also dat si wierklech schéin Miwwelen, muss een nach dozou soen. Mat deene kann ee schonn eppes ufänken. Grad wann ee sou Strandbare wëll man, passt dat mega. An déi gënne mer eis lo mol. Ech denken souguer nach en Exemplar, wat mer verschenke kënnen. Ah jo, ah stëmmt, genau, lo huet en mer grad gesot, wat ech vergiess hunn. Dir kënnt och Emotes lo kafen. An zwar hei am Schaf. Ginn et eng Rei vun Emotes ze kafen. Do sinn se schonn. Ok, hei ënnen ass näischt, ne? Nee. Ech mengen et sinn der 3 Stéck, ech si mer awer net ganz sécher. Moment, wat sot hie lo? Bis de 15. Februar kënne mer déi kréien. Jo, ok. Ja, ma da kafe mer eis déi direkt. Déi sinn och relativ deier, mee ok. Nice. Da kënne mer elo mol kucken, wat mer do kruten. Äh, et sinn 4 nei Emotes. Eemol Konfetti späizen. Okay. Dann Viva. Ey, den ass och de cool. Sou bësse wéi eng TV-Show, sou eng japanesch TV-Show. Dann äh, Aufforderung zum Tanz oder wat? Ja, dat gesäit sou aus. Spréngt en op engem Been. An dann hu mer nach de Rhythmus im Blut. Also sou Dance Moves. Anscheinend komme speziell Emotes pro Saison lo demnächst och an Animal Crossing ran. Eppes wat mer d'lescht Joer nach net gesinn hunn. Mengen d'Fro ass natierlech am Raum, wat kënnt lo nach? D'Spill gëtt 3 Joer laang Support, heescht wat kënnt lo nach wat lo nach net komm ass d'lescht Joer? Mir sinn wéi gesot nach net ganz um Enn vum Joer. Nämlech réischt am Mäerz, ab dem 20 Mäerz hu mer alles gesinn. A bis dohinner hu mer nach eng Rëtsch Saachen ze dinn, besonnesch haut. Also de Stream gëtt e bësse méi laang wéi erwaart, well et esou vill ass. Jo, wéi gesot, de Karneval kritt nach säin eegene Stream, wann et souwäit ass. Mee trotzdem schwätze mer eng Kéier driwwer. Mir kënnen eis nämlech elo, wéi gesot, all Dag Sou e Karneval Item gönnen an ech gi mol schnell kucken op een déi ëmbaue kann. Et menger Meenung no jo, mee du brauchs Fiederen dofir an fir se halt an déi Regenbogenform ëmzewandeln brauch een halt déi speziell Regenbogenfiederen. Souwäit ech weess ass dat sou gemeet. Jo do gesäit een och dee Fieder-Icon. Ok, also mat Fiedere kënnt der dat heiten ëmcraften. Ah Moment, déi Reeboufiedere brauch een fir alles. Ok, bon hei sinn déi eenzel Varianten. Mir kréien da wahrscheinlech déi rout ëmmer am Shop ze kafen, anerer kréie lila a blo. An déi déi guer kee kritt sinn déi Reeboudénger. Déi musst der dann ercraften mat deene Fiederen. Ech weess och net op déi elo scho ronderëm fléien. Et schéint mer esou wéi wann et net de Fall ass. Falls mer awer eng gesinn, dann wësse mer et halt besser. Mee op jiddefalls deen Dag, also de fir de Karneval kritt een se definitiv, nieft de Schnéiflacken natierlech. Also dat iwwerschneit sech lo rëm e bëssen, gëtt also rëm bësse méi interessant dee ganze Stuff ze sammelen an genuch ze hunn fir genuch ze craften. Sou, natierlech maache mer haut och eis Dailies an haut kënnt eng ganz speziell Dailies derbäi. Et ass en neie Mount, et ass Februar. Natierlech kommen nei Käferen derbäi, nei Fësch. Déi kann een awer schonn alleguer gefaang hunn, also déi si hu mer vervollstännegt. An d'Meerestiere hu mer leider nach net vervollstännegt. Allerdéngs kënnt am Februar och lo näischt Besonneresches dobäi, mee et geet ëm de Johannes. Deen huet nämlech wéi soll ech soen, en neit Item fir eis. Dir wësst, hie verdeelt déi Nixon-Miwwelen. An deen huet lo och nach e weidert DIY. Ech weess net, ob een et direkt ka kréien, ob et random ass, ob een et kritt oder net. Mee mir kucken eis dat halt elo un. Moin Kuroi Sensei, ah moie Loris, salut, schéin dass de rakucks an eisen léiwe klengen Gebuertsdagsstream. Ähm jo, wéi gesot de Pascal huet nämlech en neit Nixon DIY wat ee bis elo nach net konnt kréien bei sech an dat brauch mer natierlech, also ob mer et brauche weess ech net, mee ech wëll et hunn. An ech hoffen, dass een et halt direkt kritt. Da sinn ech mer elo net ganz sécher, dat konnt ech och elo net rausfannen, dat wosst och keen. Anscheinend sinn et och Leit, déi et net direkt kruten an eréischt méi spéit. Also et ass net 100 Prozent gegönnt. Mee wéi gesot, ganz sécher sinn ech mer net. Leider kee Kuch. Oh, wéi kee Kuch? Ech hunn de Kuch um Dësch stoen. Sou, Buedmantel, déi sinn ganz hei ënnen, d'Schwammkostümer. Huel mol einfach deen, dat ass lo egal. Sou, do steet mäi Kuch, mäi rosare Kazekuch. Ass se net schéin? Voilà, an ech dinn natierlech och mech mol bëssen ëm. Sonnebrëll aus. Obwuel, dat kënne mer, Moment, dat kënne mer och nach an der Schneiderei man. Well och déi huet eppes ganz Besonnesches ab elo. Mee dat huet näischt mat der Saison ze dinn. Nämlech huet dat mam Update ze dinn, wat ee sech konnt downloaden. Well et ass neie Content an d'Spill komm. Smaxi! Ja. Nämlech sinn nei Kleeder am Angebot an déi kann ee lo rëm kafen. Also ganz nei Kleeder sinn an d'Spill rakomm. Eent vun deene gesitt der hei schonn, dee Fuesensdiadem nennen ech et lo mol. Ob dee saisonial ass, weess ech net. Wat? Ah, de Schwammkostüm. Sou. Ähm, wéi gesot, ob dee saisonial ass, weess ech net. Mir kafe mol een. Gëtt et wahrscheinlech och a puer Faarwen. Hunn ech och guer keng Ahnung von. Mee äh, zum Beispill Oger... Ah nee, ech mengen déi si saisonial. Also och dat Ogerkostüm hei ass alles saisonial. Kritt der lo nëmme bis Fuesent ze kafen. Mee et ginn och ganz nei äh, Saachen. Oh, lol. Ass dat net vu Majora's Mask? Also vun The Legend of Zelda, dach, ne? Dee kafe mer mol sécher. Deen ech zwar net direkt un, mee zimmlech coolen Helm. Ja, déi Saachen, déi der onbedéngt sollt kafen, sinn déi 3 hei. Déi Diademen. Ähm, Märchenkleid net onbedéngt, mee och d'Ogerkostüm. An et ginn och nach, ähm, gëtt nach en Fuesentskleed, dat elo net hei ass, an e Fuesentskostüm. Déi si lo leider net hei. Déi huele mer eis dann, soubal se am Shop sinn. Spéitstens den 23. Gesitt der dann alles. Ech kafen dat elo alles wat hei ass, dann hu mer dat gemeet. Dauert elo e bëssen, ass e bëssen ëmständlech, mee ok. Muss halt sinn. Sou, dann kafe mer eis dee rouden Ogerkapp. Den bloen Kostüm. Gi lo e bëssi schaffen. Vill Spaass bis den Owend. Yes! Merci fir d'Laanscht kucken. Sou, dann de bloe Kapp. An den grénge Kostüm. Dann hu mer déi scho mol vollstänneg. An da brauch mer nach den äh, grénge Kapp, ne? Ja. Kostümer hu mer all. Äh, an das och keen anere Kostüm. Wéi gesot, Märchenkleid ass et net. Mantelrock-Kombi, dat ass zum Beispill eppes Neies. Dat gouf et bis elo nach net ze kafen. Kënne mer eis och gläich eng Kéier gönnen. Ass och äh, vum Männchen. Nee, männlech nei Kleeder si lo net do. Ech kann mer awer virstellen, dass och déi Feuerwehrhut an alles an déi Schong hei zimmlech nei sinn. Op sinn eng Tonn nei Kleeder verfügbar ginn. Halt do einfach d'Aen mol op. So, an ähm, da kauft man nach die Diademen. Die sind ziemlich cool. Äh, flitt ihr raus? Ja, flitt ihr raus, okay. Äh, kaf mer eis eng vun deene Kombien, äh, déi blo, I guess. Déi ass méi, méi, ja, méi duuss. An dann mam bloen Diadem. Dat ass zimmlech cool, ne? Passt grad zimmlech nice. Kafe eis gläich, ech weess elo net ween Diadem, hat ech dee rosare kaf? Oh, ech weess et elo net méi, komplett vergiess. Gi mol dovun aus, ech kafen elo deen orangen. Ja, ass ähnlech wéi d'Chrëschtdagskleeder. Do hunn ech zwar elo net alles kaf bei de Chrëschtdagskleeder, well et kënnt jo souwisou iergendwann erëm zréck, mee trotzdem bei deene Fuesentsdénger kafen ech elo mol direkt einfach einfach alles. Dat ass just e bëssen ëmstännlech, ech weess. Wenn dauernd dran a raus muss. Mee okay. Mir sinn nach laang am Gang haut, also mengt net, dass mer elo demnächst fäerdeg sinn. Tatsächlech gëtt et nach allerlee Stuff ze, zu, äh, ze dinn. An déi passt dach ganz gutt zu eisen Hoer de Moment. Dat ass nice. Kéint et scho bal mengen et wären eis Hoer, wa mer nach e Schniewel sou, et gëtt jo och déi Schniewelmask, wa déi un dinn, si mer einfach Papagei. Ok, ähm, jo, dat souvill zu de Kleeder. Also nei Kleeder sinn an d'Spill komm. A lo musse mer bei den Johannes. Mir ginn och nach bei den Eugen, kucken eis d'Stränd un, ob den Gulliver net vläicht do läit. Ah jo, à propos, Rainer, och op mäi Gebuertsdag huet Rainer gemengt, e misst net kommen. Dee kënnt einfach net. Kënne mer einfach vergiessen. Jo, a falls een nach Zylinderen huet, Sinn nach ëmmer interesséiert um Rosa an um Gréngen. Soss ass et halt fir d'nächst Joer, RIP. Mee bon, dat ass Animal Crossing, et leeft jo net fort. An och un eis Cupcakes musse mer denken. Onbedéngt dem Anker e Cupcake schenken, dass mer nach e Gebuertsdagsitem kréien. Natierlech kann een déi warscheinlech net alleguer um nämmlechten Dag sammelen. Ass jo och net de Sënn vun der Saach, mee trotzdem wär scho cool, wa mer sou vill wéi méiglech raus kënne kréien. Ah, kuck, do ass Anker. Betty Games, moin, hallo, wéi geet et? Sou, e Cupcake fir dech. Wat krut mer Schéines? De Gebuertsdagshut, ok, da muss d'Freundschaft beim Anka schon ultra héich sinn. Ok, déck cool. Kann een natierlech meng ech och rëmfierwen. Mir kruten hei déi giel Versioun. Da stellen ech déi lo mol heihinner. Mir geht's gut und dir? Ja, mir geht's auch ganz gut. Danke. Ja, der kann lo mol do stoe bleiwen. Leen ech lo net direkt un. Witzeg Saach awer, grad wann een esou eng Bäckerei wëll maachen an dat an d'Théik stelle wëll, ass dat denken ech ganz nice gemeet. Ech verschécken och nach herno Bréiwer. Gerade nicht, weil ich gerade noch meine Dailies machen und so und e bisschen über den Februar quatsche. Ich werde nur meine, äh, im Moment meine Stadt nicht öffnen. Tut mir leid. Ähm. Ja, de Schwammkostüm muss man undon. Und dann können wir Wasser sprangen. Sinn ech mol gespannt ob mer dat DIY kréien wat ech iech wëll weisen. Dat ass en ultra deiert by the way, also et kascht enorm vill an et brauch een zimlech selten Items dofir. Dat ass den eenzegen Hoken. Sou Gulliver haut och net do. Ja, Bounen natierlech an d'Waasser geschmass, nice. Ech war ëmmer e Fan vun de Fiederen, also am Wild World an am New Leaf goufen et halt och speziell Fiederen. An am Wild World hunn ech déi halt all gesammelt. Ech mengen déi krut ee wann een, et hat een ëmmer sou eng Noperstad an un déi huet ee misse Spende schécken. An jee nodeem wann een e Betrag gespent huet, krut een halt eng Faarf vun enger Fieder. Awer maximum krut een dann iergendwann d'Regeboogefieder. Dat war eng zimmlech gäil Challenge, déi huet sech och laang higezunn, mee ech hat déi Fiedere mega gär an hunn se och alleguer zimmlech laang ëmmer gedro. Mäin Charakter huet ëmmer déi Fiederen ugehat. An déi déi 4 Hit déi ee lo kritt mat deene Fiederen gesi mega nice aus, kann een och gäil mat sengen Hoer kombinéieren, wann een natierlech déi richteg Faarwe benotzt. So, Snickers. Wir sichen natürlich d'Kammmuschel. Obviously, ne? Hm, der ist ein bisschen groß. Ah, dat ass awer eng, okay. Ma da si mer elo gespaant, ob mer elo dat DIY kréien, wat ee bis elo nach net konnt kréie vun der Nixon-Serie. Oder ob dat random ass, dass een dat iergendwann eng Kéier kritt. Falls jo, dann weisen ech iech et, soubal ech et krut. Mee op jiddefalls huet hie elo een neit DIY. Mit Speck fängt man bekanntlich Mäuse, aber es handelt sich um vegetarisch lebende Mäuse. Mann. Okay. Jetzt bist du erleichtert, Peace out. Okay, da schwammen wir mal schnell um Land. Dann gucken wir uns das Ganze an. Vielleicht haben wir ja etwas Nices geholt. Wer weiß. Et gesäit do net dono aus. Nee, leider net. Mir kruten eng Perl. Eng Perl brauch een zwar dofir, also Perle sinn ultra selten. Mee leider hu mer dat DIY net krut. Ok, dat ass da random, dass een dat kritt. Et handelt sech dobäi halt ëm den Nixon Zaun. Also kann een elo och nach en Drot bastele fir baussen. Aus der Nixon-Reihe. Déi ass sou rosa gewellt, rop rof geet se. Mega cool an sech, mee och mega deier, well et brauch een jeeweils ëmmer eng Perl fir 10 Stéck. Dat ass natierlech net geschenkt an do roden ech iech un, haalt iech déi Perle lo, sammelt déi Perlen, wann der deen Drot wëllt onbedéngt bauen. Ech hunn wëlles en ze bauen fir meng Eisdiele, déi ech demnächst och upake wäert. An jo, fir déi. brauch ech onbedéngt den Zaun, well den zimmlech gutt dozou passt. Sou, elo maache mer den net ganz perfekte Schneemill, dat ass mer awer egal, juckt mech net. Ech hunn alles vun him wat ech brauch, a wann eppes feelt, dann tant pis. Ja, äh, et geht net ëmmer, dat ass dat komescht. Oh, okay, lo ass déi futti gaang. Ma egal. Äh, d'Fatima, meng, mengt der, d'Fatima huet en anstännege Level fir eis? Nö, anscheinend net, oder? Zum Geburtstag alles Gute, Black. Heute ist doch dein Ehrtag. Ja, an du kriss e Cupcake. Da gëss eis hoffentlech eppes Nices dofir. E Geburtstags-Cupcake. An dat ass wat? Eishockey Outfit, okay, dat huet elo guer näischt mam Gebuertsdag ze dinn. Dat heescht meng ech mat deene Cupcakes ass et leider elo scho riwwer. Villäicht Knuspi nach, well et eis invitéiert huet. Dat kann eventuell nach sinn. Kucke mer eis gläich un. Sou, dass deen hei net wiisst, ass jo jidderengem hoffentlech kloer. Plazéiere mer mol einfach random hei. Sou, packe mer och rëm alles hei an d'Kühlbox. Äh. Ah, dat gesäit souguer déck witzeg aus. Lel. Ass deen och nei? Ech weess et net méi. Op jiddwer Fall hunn ech deen nach net gesinn. Also et kann, dass aus all Themen kann iergendeppes nei sinn. Also et ass wierklech hot an har. Et ass lo näischt iergendwéi speziell ausgesicht ginn. Meng dat wat halt bësse gefeelt huet oder wou een elo halt Iddien huet wéi een et gestalte kéint ass elo halt drakomm. Hm, was ass déi Kombinatioun elo? Äh. Ah, do. So. Äh, gi mer mol bis bei de Knuspi. Da kucke mer mol, ob de Knuspi wéinstens nach e Cupcake fir e Gebuertsdagsgeschenk hiergëtt. Nee, schléift. D'Party war ze ustrengend. Oh, Party war wierklech anscheinend ze ustrengend. Ganz Nuecht geplangt oder wéi? Ja, et gesäit awer sou aus, wéi wann ech meng Cupcakes elo leider verschenken. Mee et weess een ni. Mol kucken. Wann net kommen se an de Schaf fir demnächst, respektiv schenken se engem aneren. Partyboden, ah nee, okay. Knuspi huet eis wéinstens eppes ginn, also bei him hu mer anscheinend och déi richteg Punktzuel. Ech denken ech ginn och lo einfach meng Ouschterbud ofrappen. Ah, obwuel, mir hunn net all Miwwel vun deene Gebuertsdagszenen, dat heescht d'Ouschterbud kann nach bestoe bleiwen. Guck mal de Buedem mol un. Ey, den ass am Fong déck gemittlech. Am Fong kann et sou demnächst bësse loossen. Dann ass dat hellt Birkenholz och mol endlech e bëssen geraumt. Hunn se an sech hunn ech lo näischt dogéint. Ech brauch nach meng Recipe-Figur, déi ech virun de Tom Nook stelle wëll. Dat kënnt an de Schaf. Déi kënne mer am Fong och an de Schaf knuppen. Verschenken deen ech déi DIYs lo gläich. Falls een am Chat eent vun deenen DIYs hei nach brauch, Bescheed soen. Da kënnt der roueg är Stad opmaachen, da bréngen ech iech et laanscht. Kucken eis se gläich un. Ähm, ja, an dann de Recety aus dem Schaf huelen. Wou ass deen dann? Ah, do steet een. Sou, du kënns mat. An hu mer dann och nach iergendwéi en Dësch, wou mer en dropstelle kënnen? Am Fong, de Barhocker géif am schonn, am Fong schonn duergoen, dee géif scho passen. Oder esou e Bonbongtisch. Mee ma näischt, wat e bësse méi no Recety ausgesäit. Dat do, ja. Ja, d'Chrëschtdagsdeko wasche mir och demnächst halt, ne? Mee soulaang de Schnéi nach läit, denken ech, passt dat och zu eiser klenger Wanterstad. Sou, dat stelle mer dann heihinner. An dann de Rest déi do drobber. An zwar genau esou. Ech denken dat ass sou, oh dat ass sou am Fong déck okay. Dach, jo. Dach, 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 dat passt schon. Äh, sou, lo gi mer bei den Eugen. Mol kucke wat deen quatscht. Deen hat sech jo am Lito gemellt. Danke kritt och nach en Tempel gebaut iwwer d'Joer. Kucke wéi ech dat ufänken. Coffee säi Restaurant ass nach ëmmer zou, rip, gëtt erofgerappt. Hoffentlech kënnt demnächst esou Coffee Update halt, dass e mol endlech an d'Spill kënnt, ne? An een net improviséiere muss. Nee, och hien seet guer näischt, déck schued. Okay. Wat hu mer dann nach um Plang? Äh, looss mech iwwerleeën. Ech hunn iech alles gewisen. Ech mir hunn e bëssen iwwer de Karneval geschwat. Gebuertsdag hu mer gefeiert. Ech verschécke lo nach Post. An da si mer mengen ech awer duerch. Hunn ech vläicht nach iergendeen, deen eis nach e Gebuertsdagskaddo kéint man? Anke net. Mat den aneren hunn ech net genuch geschwat. Sabine vläicht nach. Benjamin hat mer schonn, ne? Nee, anscheinend net. Okay. Ma da kënne mer bei him jo och nach e bësse profitéieren. Ah lol, okay, hien hëlt einfach, hien gëtt näischt, cool. Ja gutt, da loosse mer dat mat de Geschenker lo mol sinn. Et huet guer kee Sënn, also weider ze man. Mir verléieren nëmmen eis schéi Cupcakes. Stelle mer der erëm an de Schaf an dann, jo, keng Ahnung, nächst Joer respektiv wann hie Gebuertsdag huet, kritt en se geschéckt. Lafen och net fort, kritt e jo och genuch mat där Piñata. Dat war jo ganz witzeg, dat wosst ech halt guer net, dass déi Piñata nach kënnt an den. KK säin Concert, alles zimmlech cool gemeet. Sou, elo sammele mer nach e puer Punkte fir de Brieffreund. Mir hunn Grasgeflecht-Rucksak, Riesenteddy, Hellfischgrätenwand, Pokalvitrine an Buntholzwand. Déi kënnt der alleguer kréien, bis dass ech se verschéckt hunn. Also einfach am Chat Bescheed ginn, wann der eent wëllt. Dann halen ech äech dat. Äh, jo, mir schreiwen un Freund, well da kënne mer och DIYs verschécken. Äh, Kekso kritt mol eppes geschéckt. Ah ja, hei sinn och zwee zimmlech cool Bréiwer. Äh, schreif einfach Uwu. Perfekt. An dee kritt de Riesenteddy. Ja, et sinn och keng besonnesch DIYs, ne, also jo. Wee spillt denn nach alles zimmlech vill? De Pingu war virdrun online, oder? Wünscht him eng Fischgrätenwand. Perfekt. Sou. Dann kritt nach een eppes. De Ben. Ech weess, dass en d'Pokalvitrine huet, souwäit ech weess. Sinn mer net ganz sécher. Dat och bestëmmt. Buntholzwand eventuell net, ass awer och zimmlech common. Ech ginn him mol d'Pokalvitrine, hie kann se jo ëmmer tauschen oder verkafen oder wat och ëmmer en domat wëll man. Ech mengen dat ass awer vun deenen 3 Items dat wat villäicht eventuell am seltensten ass. Sou, da geet et weiter. Oh, deet mer leed, grad e bësse midd, rip. Fréi opgestan, spéit schlofe gaang. Äh, wien ass de Sam? Ass dat dee Sam, wou ech mengen? Ech weess et net méi, vergiess. Ah, egal, ech mengen, et spillt guer net méi. Geet ze vill Sammen. Ech kennen ze vill Sammen. Hm. Buntholzwand. So, an nach ee leschte Bréif. An dann mol kucken, wéi vill Punkte mer hunn, also wéi vill Bréiwer mer nach schécke mussen. Mee demnächst gi mer domadder och fäerdeg. Lo kritt einfach dee leschten op menger Lëscht eppes. Oh lol. Sou, perfekt. Ja, den Café verschwënnt, wéi gesot, an dann déi Äisfläch, déi ech do hunn, verschwënnt. Dat geet alles fort an do kënnt alles bëssen anescht hin. Ech verréckele puer Gebaier etc. Mol kucken, wat mer alles man, mee ech wëll meng Stad wierklech e bëssen ëmänneren. se och e bësse méi interessant gestalten, sou dass een un all Eck e bëssen eppes ze kucken huet. Wat mech am meeschten de Moment stéiert, wat ech virdrun am Fong ganz ok fonnt hunn, sinn d'Haiser, déi halt einfach sou an enger Rei do sëtzen, als wär et eng, jo, sou eng Strooss halt. Ech wëll d'Haiser e bësse méi verdeelen, dass et e bësse méi abenteuerlech gëtt. Anka, wéi gesot, huet de Moment seng Wüste do, kritt awer spéider Esou eng Art Pyramid, wou d'Haus da ganz uewen drop steet. Dat gëtt nach zimmlech cool. Ähm, jo, an da muss een och kucken, op déi véiert Ebene kënne wierklech keen Haus méi setzen. Do kann ee meng ech och net drop trëppelen. Ah, ech weess et net. Mä bis op déi drëtt Ebene wäert schonn iergendwéi machbar sinn. Also do léisst sech definitiv nach eppes man. Ja, hei d'Festplaz gëtt natierlech erëm ugepasst un déi jeeweileg Joreszäit. Stelle lo mol d'Cupcakes einfach hei an d'Regal. Déi kann awer och jidderee klauen, ne? Ja, äh. Jo, gutt. Ech denke mir sinn duerch. Dat hat mer elo eng Stonn 15 Minutten Stream. Ja, wéi gesot, ähm, Super Bowl existéiert zwar als Item, huet awer kee speziellt Event. Ech weess och elo net genau wéini dat ass. Ähm, Valentinstag denken ech huet och näischt Besonneresches, bis op déi speziell Bouqueten déi een bestelle kann. Deen nächste speziellen Dag dee kënnt ass de Karneval. An dann hu mer iergendwann de Mario Day, natierlech den zéngte Mäerz. Do kommen halt Mario Items an d'Spill. Dat ass meng ech dann den iwwernächste Stream. An dann lues awer sécher komme mer zum Endstream zum 20 Mäerz 2021 an dat heescht dass mir d'ganz Joer Animal Crossing gestreamt hunn, alles erlieft hunn an d'Let's Play am Fong do offiziell zu Enn ass. Falls awer eppes komplett Neies kënnt, geet natierlech de Stream ëmmer erëm weider, also déi ganz Series. Mee am grousse Ganzen hunn ech iech alles gewisen, wat ech iech konnt weisen. Natierlech och de Ben mat sengen 100 Fësch an och vill anerer, déi sech fräiwëlleg gemellt hu fir hir Stad ze weisen. Dat war alles. Zimlech nice! Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis demnächst bei enger neier Folg Animal Crossing New Horizons. Merci fir d'Nokucken, Merci fir am Stream gewiescht ze sinn an da wënschen ech iech nach e ganz schéinen zweete Februar. Bis demnächst an tschüss!